Azul, ttṣawṛ i k-id-tettwalim n lycée Ɛmiruc n temdint n Tizi Uzzu, iwumi ɛawden lebni iseggasen-akini ineggura. Donc, yettbin-d iɛawed lebni, ifuk, ttbinent-d ɛla kulli ḥal les blocs belli ifuk uɛawed lebni-ines, ula d ṣṣur xedment, mazal, yecfa-yi-d Rebbi cwiya les voies, réseau divers-ines, mazal ur fukent ara, mais yettbin ifuk, donc, lycée Ɛmiruc, nezmer ad d-nini dayen ɛawden-as ifuk. Di tama nniḍen, lycée Lxemsa, lycée Lxemsa netta mazal d achantier, akka d-tettwalim dakini, d achantier, mazal ulin-d lbatimat anda ara ilint les classes akk l'administration, mais mazal lxedma, ur umineɣ ara nekk personnellement belli ayen i d-mazal ad t-faken, ad t-ssalin sya ar le mois de septembre, à l'occasion de la rentrée scolaire. Mais quand même, yavansi, ula d wakini d lycée ad yuɣal ad ifak, donc ad tekkes cwiya uɣbel les lycées di temdint n Tizi Uzzu, sin les projets-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.